Buenos días, yo soy Juan Camilo Cano, estudiante de Medicina Veterinaria y Zootecnia de la Universidad Tecnológica de Pereira. En el día de hoy estamos en la ganadería del Porvenir. Vamos a hacer la auscultación de estos ejemplares que son de genotipo y fenotipo lechero. Básicamente la auscultación es un procedimiento que nos permite inspeccionar el animal y escuchar los latidos del corazón, del cierre y apertura de las válvulas a nivel cardíaco. Tenemos 4 válvulas principales. En este caso vamos a proceder a hacer la auscultación del lado izquierdo del animal, donde vamos a encontrar entonces 3 válvulas principales. Normalmente trazamos una línea imaginaria desde la articulación del encuentro y nos vamos haciendo la auscultación desde caudal hacia craneal. Se podría decir que desde el nivel hepático hacia craneal vamos a empezar a hacer la auscultación. Casi que hasta la zona axilar o medial del miembro. En el cuarto espacio intercostal vamos a encontrar la válvula mitral o atrioventricular. Vamos a escuchar como una especie de boom doom y empezamos a irnos hacia craneal y ligeramente hacia arriba para auscultar la válvula aórtica, la semilunar aórtica, que está hacia el tercer espacio intercostal. Podemos entonces hacer la auscultación de la sístole y la diástole, el cierre y apertura de esta válvula. Yéndonos un poquito más hacia craneal y ligeramente hacia abajo, vamos a empezar a auscultar la última estructura que tenemos en este lado, que es la válvula pulmonar. Listo, ahora pasamos al lado derecho a auscultar la última estructura, que es la válvula tricúspide, lado derecho del animal, hacia cuarto espacio intercostal, y podemos hacer el mismo procedimiento, mismo método. Nos vamos entonces de caudal hacia craneal, pasamos de no escuchar nada a sentir el boom doom o el latido o el cierre y apertura de estas válvulas. En este caso el cuarto espacio intercostal se encuentra esta válvula, casi que en la zona axilar. Listo, ya habiendo auscultado o escuchado las válvulas, el cierre, apertura de estas mismas, podemos entonces pasar a decir si estamos frente a alguna patología o si es un funcionamiento correcto a nivel fisiológico del corazón, y descartar si de pronto tenemos algún tipo de patología o problema a nivel cardiocirculatorio, como podría ser entonces una arritmia, una bradicardia, una taquicardia o soplos a nivel del corazón, o si tenemos un problema a nivel de las válvulas como una estenosis o una insuficiencia. Listo, para terminar, entonces hay que saber que la frecuencia cardíaca ideal o el rango en el que debe estar es de 100 a 134 latidos por minuto en el caso de terneras y de 50 a 60 latidos por minuto en el caso de animales adultos, como son las vacas o animales ya de mayor edad.